كتاب الله دستوري Mga bariman in suway mag-observe in tiap-tiap Muslim hapangaddatan sa rew-rew mga umat Islam. O ni sabdasin Nabi alayhi salatu wassalam, inna likulli dinin khuluka wa khulukul Islam al-haya. In tiap-tiap agama aun pangaddatan diara sin Nabi niya mampalam sin kauman. Wa khulukul Islam in pangaddatan sin Islam al-haya amon ang kasipog mga umat muslimin. Bang maiging kasipog din hamano siya amo hindi na maingat himutang imbaran ubos madto ubos humarap maun humarap madto humarap mari di na maingat himutang imbaran wayron malawa ng pagkatao si mano siya mga umat muslimin. Suwayra himutang si mano siya ang kasipog in sa sipog na tao in sa taas-taas pangaddatan bang Muslim na dihasatan sin Pilipinas amo na bang sa tausog mga umat muslimin sa hawak ko ini mga umat Islam biya dagbos kaigan na sipog imbang sa tausog sabab di na maingat hutang imbaran tumpang wayag mga umat Islam na suway Muslim labi-labi na Muslim tausog maingat mutang simbaran habubutangan mga umat muslimin. Inna likulli dinan khuluka wa khulukul Islam al-haya. Lang sin Nabi alayhi salatu wassalam sabdanya al-haya la ya'ti illa bi khair in kasipug wayrun dagpakannya wayrun datungannya bang bukon marayaw mga umat Islam. Amuyan mga bariman al-haya wal iman kurana jami'a in kasipug iban sin pag-iman nagagambal siya napipikit siya karuwa ida rufi ahaduhuma rufi al-akhar bang naig ning kasipug sin tao maig din pag-iman doon kanya. Amo nanim miyabot mga umat muslimin habang sa sug kamatauran biahon nalawa ing kasipog nalawa na yung pag-iman bang malawa na yung pag-iman malawa na yung kasipog mga umat muslimin bang biya talion si muslim mga umat muslimin suway ito hibutang palom simpangan nal marayaw suway hibutang palom simpangan nal marayaw hibutang palom sinjantong marayaw ay mutuod dagangan pagbihan impag-agamam ay mo dagangan pagbihan pagsambianin hula mo ay mo dagangan pagbihan harga maniutyo ing kapatot simbangsa mo kapatot sin hula mo suway hiwutang ing kasipog mga umat muslimin hasupaya ma-preserve bumarew ing pagkatausog mo sabab ing pagkatausog mga umat Islam ing pangaddatan sin tausog na kalubha nakapuso ding hapamando sin Islam pagka sila diagpakan sin ka Islam maripalo pausog mga umat muslimin kalubha kaya binan simpusaka simma sila namando na kauna mga umat Islam dugaing in tausog dahil sin dugaing bangsa dahil sin dugaing tribes di naghula Mindanao amo yung mga tao wayron sipog haun-haun yung gumwa yad tunay sa tumumpang so wayin tausog kumapot sipog mga umat muslimin al-haya la ya'ti illa bi khair in kasipog wayron datungannya bang bukon marayaw mga umat muslimin ampay yung tao wayron sipog di na maingat hibutang imbaran mga umat Islam. Amo yan mga bariman in suway jagahan sin tiap-tiap hang katawreng kato niyo mga umat muslimin in Rasul sallallahu alaihi wasallam piyaghindo niya ha mga sahabat niya in parkara sin kasipog mga umat muslimin pagbagbog sin kasipog sabab bang kanumagbog kasipog na preserve yung pag-iman mga umat muslimin hangkan nakabakan mo yung muslim biahon bang muslim mayroon na sipog amo na kakitaan mo karungugan mo na di na mag-iig dahil night club di na mag-iig dahil hinang masyat di na mag-iig dahil pag-iinuman alak di na mag-iig dahil hinang riba di na mag-iig dahil hinang kadawakan hinang kajahilan sabab mayta mayroon na sipog mga umat muslimin hangkan namatan imbanda sin Nabi alayhi salatu wassalam hadis niya al-haya'u wal iman qurana jami'an in kasipog iban sin pag-iman
napipikit, nagagamal sila karua. Ida rufi ahaduma rufi al-akhar. Bang naig inhambok deng harua. Maig na sila karua mga umat Islam. Bang maig nga sipog, maig ning pag-iman. Nabar iman in suway mag-observe in tiap-tiap Muslim. Hapangat datan sa rayaw-rayaw mga umat Islam. Unisat na sin Nabi alayhi salam. كتاب الله دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا